Паян Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче ҫӗршывсем хушшинчи Релав Экспо конференци тата курав уҫӑлчӗ. Форума хутшӑнакансене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Вӑл 2012 ҫулта республикӑра электротехника кластерӗ пӗрлешӳ йӗркеленине аса илтерчӗ. Паян ҫак организаци Чӑваш Енри 40 предприятине ҫыхӑнтарса тӑрать. Ҫакӑн пек пӗрлешни производительсене пӗр-пӗринпе тупӑшса мар, килӗштерсе ӗҫлеме май парать, терӗ Михаил Игнатьев. Республикӑри предприятисем тӗнчери тавар кӑларакансемпе пӗр шайра тӑраҫҫӗ. Куравра 24 пӗрлешӳ хӑйӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарать. Ҫавӑн пекех вӗсем кӑларакан продукцине курма пулать. Унсӑр пуҫне форумра нумай ыйту ҫӗклерӗҫ. Паянхи ӑслӑлӑхпа практика конференцийӗнче кӑна 30 ытла ҫын доклад турӗ. Пурӗ вара унта 200 специалист хутшӑнать. Вӗсен йышӗнче Раҫҫейри 34 субъектри тата чикӗ леш енчи ҫӗршывсенчи компанисем те пур. Ку вӑл уҫӑ форум. Кашни кӑмӑл тӑвакан докладсене итлеме тата экспозиципе паллашма пултарать. Форум ака уйӑхӗн 21-мӗшӗччен пырӗ.